Dobra, ja generalnie mogę powiedzieć światła, kamera, akcja. Ja jestem Niklaus, a ze mną jest Miłosz z klubu Disco. Cześć Miłoszu z klubu Disco. Cześć Mikołaj. A to jest Nuke odświeżony i to jest nasz pierwszy mecz od, no przynajmniej od czasu śmierci Jaruzelskiego. W każdym razie, jakby nie patrzeć, nie patrzeć na pewno od dawna i ja to tak nagrywam z nadzieją, że coś tu z tego będzie. Dobra. Także moi drodzy, jak wiecie w CS-ie jest jak w życiu. Raz jest dobrze, raz źle. Jak to mapa mi źle działa. Znaczy ja nie pamiętam jak powinno działać dobrze. To też nie odczuwam jakichś dyskomfortów wielkich. Ja tak dawno nie grałem w CS-a, ja już naprawdę nie wiem. Ej, ale zabijam wrogów nawet. Jaka była na FPS-y komenda? Nie, NetGraph 1? możliwe. Ale nie działa mi tego. Nie wiem czemu. Dobra tam. Ciul tam z tym. Tylko sobie szybko kuknę na niska. Dobra. Wszystko co niepotrzebne mam powyłączane. Także bawmy się. Ja lecę z Diglem. Ale nie, jeszcze jest rozgrzewka, to ja nie lecę. I tak lecę z Diglem, ale... O kurde, ale odjebawszy. Jak w ogóle mamy Rusa. A oni mają... nazistę. Z Hakenkreutzem. Pozytywnie. Arr! Karamba. W ogóle od tego czasu jak my ostatnio grali to chyba nie było żadnych żadnych update'ów takich co by coś zmieniały istotnego. Nie mam pojęcia. Ja też nie. Dobra. Także drodzy widzowie, trzymajcie kciuki, pomimo że wy jak to oglądacie to już jest po wszystkiemu. Ale no. Dobra. Czekaj, jaką taktykę obieramy? Przeżyć. Przeżyć, zabić, zwyciężyć. Tak bym to widział. Hi. Hi. Dobra, ja idę tu z nimi na dół. Ale wdupiamy. Ło, jaka agresja. Gościu z lewej, znaczy z prawej. Moja lewa była. No. Od tyłu. Porobiony. Porobiony. Tył. Sam zestaw. Nie. Corwa. Ale dwóch zabiłem. No ja, teraz będzie lepiej. Kurde, na którym ja gadałem? Gdzie się gadało normalnie? K? K? A no. Faktycznie. Tylko ja sobie to przebindowałem, nie wiem czemu. Dobra, ja gram jeszcze raz z Diglem. Zobaczymy. A nóż. Widelec. Ten jeden na tym placu coś ostatnio tak nie zadziałał. Jest. A, już są. Na daleko on jest? Plecy robią. No widzę. Muszę sobie słuchawki mocniej wrazić. No nie słyszę. Dobra. Wbijam na bombsite A. Kolejny teropad. Dobra, na pochylni dwaj no zostali. Ja wdupiam tam na dół obejrzeć. W kurniku. u Idę. góry. Ma 15 życia. Dobra. Arr! No. Dobrze. No to było takie... Dobrze.
Dobra. Ciekawe czy rangi od... A ty masz rangę. Uuu. Kurde, ja nie. Teraz będę to nucił do usranej śmierci. Grzebię w swoich kichach przy pomocy karambita. Łos pochylni chyba. Kurde, nie wiem. Jeden na pochylni zabity. Jeden przed kurnikiem prawdopodobnie. Czy coś takiego. No. Co Na jest? pochylni ma 30 HP. Dobra, ida. Już nie. Kurwa. Hopie, hopie. Czy na jednego to banda łysego? Żeby nas jeszcze nie wydupcał. Jest tam, na dole. Na dole? Gdzieś. No tam. Sam. Chcesz AWP? No dej. Kupić ci co? M4, znaczy kałacha. Ty jesteś. Tu. O. Ło, z takim kamo to... Muszę wygrać. No we must win, chyba że nie wygramy akurat. Dobra, ja włażę tak jak tam właziłem. Jo, to dupca, Jak co za... to? What? What happened? Z pochylni, z tyłu, z dupy, z pizdy. Zewsząd. 4 HP. A, idź pan, idź pan, idź pan. 2-2. Nie, chcę bomby. A ja bym sobie może spróbował z tego, z P90 Rushem. Rush. Kilomy. Albo na plac. W ostatnim momencie. Jak baba. Kurwa. No ładnie. Z tym placem to był fantastyczny pomysł. On tam dalej jest. No ale... Russian guy talks only Swedish. No, z prawej będzie pewnie. Ja pierdolę. Ja nie wierzę. I teraz zginie. No, pewnie tak. Aaaa! Szło to zrobić inaczej w tej wentylacji. Lepiej. Dobra tam. To tak, żeby nas... O! Coś plumpło. To tak, żeby nas zmotywować do walki. Not so easy. No. O! Jest! Uwo! No i... Uje! Nie wierzę. Kurwa zezatka. Arr! Jakiś Putin. Ale KD przynajmniej dobre. Kurde Miłosz, co się stało, że ty masz 1.6? Coś się zepsuło.
Coś się zepsuło i nie szło strzelać. A Boże. Kolejny teropad. A. Nie, tero niech nie pada, bo to my. A, jest awupiarz. Skurwiarz. Co to się stanęło? Idzie wam na plecy. O kuwa! Ej, sami... Nie! Kwik byłem. Joto dupca. Coś, cokolwiek? Kaj ta bomba jest? Gdzieś przed to... Tam u góry? Nie wiem gdzie jest. Nie, gdzieś na pochylni. Kurwa. Albo... Nie wiem. No tam gdzieś. Zresztą widzisz na mapie. No tak, ale przecież nie widzę poziomów. Szczelił do mnie? U góry chyba jest. Dobra. No gówno. Przynajmniej, żebym zasejwował. O Boż. No dobra. Znaczy tak średnio. Ale emocje pierą do głowy. Aż mi jest niedobrze. Może to nie od tego. Może to od tego Uncle Ben z wczorajszego. Ty, dy, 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 dy. Ty, dy, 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 dy. Kurde, Miłosz, wczuj się, jakby Izak nam ten mecz komentował. No nie, bo się zastresujesz. No ty kurwa! Wrong hole. Nie ta dziura. Nie ta dziura. Góra, Miłosz! Olololo! Aj. Pobity. Bite gary. Ja pierdol. Rozumiem, że robisz to co ty, ale to? To już jest... To jest dramat, nie powiem co dalej. Kupię sobie karabin do ślepych. O, też se kupię. Dawno nie używałem. No. Co jest? Nic? O! Ej, na chuj ten flash, mordo. Mordor. No! Jak?! Jednym strzałem z digla, ale mu 65 zadałem. No kurwa. Mato. Co za... Cipek. No chyba wygramy, no. Chociaż... No kurwa, nie wiem. Można chyba na tym podłożyć. Na silosie teraz. No. Chyba można. Trochę beka. Ło. Szczerze mówiąc, już się bałem. Nie chcę bomby.
Dobra, Zaka. Tradycyjnie, bez udziwnień. Ale ja już tam do góry nie idę. Ja pierdolę, nie gram już w tę grę. Niklaus, celownik wyżej. Gdzie jest bomba? Nie wiem. Przecież masz na mapie. No, ale góra czy dół? No chyba dół. Ale nie jestem pewny. Łuje. Gościu przy kurniku. Jak przy kule. To gdzie jest bomba? Ej, No a nie tam gdzieś? sam. Biega gdzieś. Bombesz, ej. Kurw. No to tyś mi po... No i... Ale mówiłem, że nie na pewno. Panie, skąd ja to miałem wiedzieć? Jezus. Jakbym wiedział, to bym powiedział. Dobra, idę z bombą. Hop, plac. Tylko tam będzie ten skurwiarz zaś. Niech ktoś idzie oczyści atmosferę. Jestem. Jest. Ale jebie. Pierdolony. Ej. O kurde! Dobra, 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 dobra. Nie ma źle. Bomba tam... Masz bombę? Nie masz No. bomby. Masz bombę, dobra. Dobra, zabił go. 2-2. Leś podkładaj. No i... Góra. Albo chuj, nie wiadomo, w sumie może być z prawej. Teraz tak bardziej z lewej. Nad tobą chyba. Węd poszedł. Prawa. Jest! Dobra. Miłość jak lew! Nudle. Nudle zostały wypuszczone. A, mogło być tak pięknie. No ale nie było. Ja dobra. Co tam pieniądze? Pieniądze szczęścia nie dają. Whip. Show me the way to go home. Pam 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 pam. Hopie, czajanka na kurniku. Żeby ci nie wszedł z góry. Żeby. No właśnie, strzela do mnie z góry. Kurde, i z dołu też. Ale go zabiłem. Gdzie podkładacie, na dole? Nie wiem. O kurwa. To się stanęło się. Bomba na dole. Potwierdzone info. Bomba na dole i ja... Dobra. 8-4. To tak no. Nie za dobrze. Wyrzucił AWP i kupił sobie Sawa. No i co mu zrobisz? Ma plan gościu widocznie. Jakiś zajebisty. Nie ma jednej opcji. No. Pochylnia! Ojej. Ojej.
Tyły! Co ty dupisz? Już, co ty dajesz? Od dworu. No i z pochylni tys. Dobra. No. Takoż było. Koklusz. Kojklusz. Dobra, dobre jest. To jest nasz nowy hymn. Czuję, że na pochylni podejdą. A i podejśli. Dobra, O Jezus, pochylnia z tyłu! Jak pochylnie z tyłu. No, jak się wchodzi na pochylnię, to za skrzyniami. Next to the ramp, behind the crates. Kurwa, muszę sobie przebindować tego knefla. Tu z prawej. A tam też. Ło, Miłosz, normalnie sokole oko, kakaowe oko. Gdzie tu? No, już go nie ma. A. To mógł być on. No idę plan. Słyszę. A to mój. Tu są dziwne dźwięki jakieś. Z dupy z piekła. Ej, tam jest taki pokoik fajny. Tam idzie wleź? Nie wiem. Ale jaja. A bo był taki kiedyś, tylko w innym miejscu. To w O. sumie dobra pozycja jest, Fes. Bo nikt tu z tyłu nie podejdzie. No nie. Idzie ktoś. No. Fakt. Tak. O kur... Tu! Miłosz, kurde no. Żeś go na pyrkę wziął, wyjaśnił. Wszystko zaplanowane. Jasne. Dobra. Rośnie. Tradycyjnie. Rośnie KD. ci? Dobrze. To dobrze. Po drugiej stronie będzie łatwiej. Oby. Zawsze jest łatwiej po drugiej stronie. Gdzie byś nie był. Ej, ktoś do mnie strzelił. No, tak. Zabił mnie Tyrylnem Brena Putinls the best. Pomścił, ale zginął. Gdzie giniecie? Nie Czemu wiem. ginie? O, Miłoszy tu! Czy to... Aha. Oni tam przy pochylni byli. Dwóch wrogów, obity jeden fest. Drukarka tu łazi. Idą. Hopie, hopie, idą. Be. Co on strzela? Mam dużo czasu, nie? Ja, hopie, 50 sekund. O, curwa. Już jaki wariat. Kurde. To jest mecz pełen niespodzianek. Ale mi urosło. Rośnie w oczach. Ale dobra połowa faktycznie, taka kurde wyrównana. Ej, co ja mam za skin? Moment siły. Dobra. W ogóle najgorsze jest to, że oni tutaj zdupili moje ulubione te, po baniokach. Bo tam Dacu. taki mostek udupili. No ale nadal możesz. No mogę. Ale gorzej, bo ja tu takiego... No nie mogę. Bo ja zawsze przeskakiwałem, tak ciul ciul, tu na dach. Wbili! Coś. Wbili! Bomba. Ej, co tu Ej, się z odje... tyłu, za tobą. No wiem, no Na zginąłem. bombsite. Ej, nie wiem. Ale dwóch odjebałem. Co się stało?
Nie wiem, ten jeden w ogóle, ja myślałem, że to bot jakiś tam wbił, bo on taki zamulony. Jest. Trochę zraczyłem. Trochę rakowiska. Dobra, jest Seros. Z Diglem. Konspiracyjo. Ciurala ciu... Nie. Nie. Ostatnio już tego było za wiele. Ciurala, a. Chyba pochylnie. No chyba. Tupiamy! Ja jest. O, ale poszło! Hopie! No kurwa, ukradł mi. Ej! Pochylnia. O kurwuś. Aj. Gowa konia. Karamba. Aj. Ale pingi dobre przynajmniej. To jest zawsze coś. Punkt zaczepienia. Dwór. Co ty dupisz? Dwór. No ida! No kurwa, ale ja nie wiedziałem, że on tam jest schowany. To dociuli takie coś. O Bożyczku. O, jesteśmy drudzy. No. Tak ma być. Arr! Dobrze. Kurde, ale wyrównane, moi drodzy, normalnie mi aż dupi do łeba. Tak wyrównany mecz. Bez rangowych cwylów. Znaczy, no ja jestem takim. Cedar Creek. Nuclear Power. Full power, wakamakafo. Dwór! Co ty dupisz? Bomba na dworze. I idzie na B, na dół. No faktycznie widziałem go. Prawdą to było. Klik, luk. Chłopie, śledza go. Kajon jest. Podkłada. Jebaniutki! Podłożył? No. No. Kurwa, nie mam tego. Ale chyba zdążę. I teraz connection interrupted. No i dobrze. 18-13. No nieźle. Nie zgorzej. U a a i a u a i a u a. Czy my to miłość wygramy? Mam taką nadzieję.
To jest nicht genug. A nie, to nasz. Zbychło zdupił. Kaj na placu. A zabił. Drugi na placu jest. Jeszcze jeden. Przynajmniej. O curwa. Arr. U góry na placu. Co ty dupisz? Kaj u góry. Nie wiem, gdzieś u góry. Gdzieś tam może być się czaić. Prawo, lewo, nie wiem. Środek. Na silosie. No gdzieś tam, stamtąd. Na cheato. Się. O ty jebako. Widzę cię. Kur... Czekaj. No cwilu! No ja go nie mogłem zobaczyć! Kurwiożu! A, takie, nie mówcie tak w domu. Nie ma takiego słowa kurwioż. To chyba tak nie mów? to chyba w Poznaniu tak mówią. Kurwiorze. Kolejorze. Pimel, hopie, coś ty pimel. Donnerwetter. Ja po prostu chciałem doprowadzić do sytuacji 1 na 1, żeby było jak we filmach. No! Ło! Chyba u góry. Up, up, up! It's up! Ja myślałem, że ja mu gadam, a ja trzymałem L zamiast K. No ale dobra. To mu pomogłeś. Hopie, fajne mecysko, aż mi stwardniało mieczysko. Nie no, nie, żartuję. Oczywiście. Nie no, fajnie. Nie no, tak nie było. Dobra. Moi drodzy, tak się śmiejemy, żartujemy. Niklaus ostatni raz w grę na komputerze grał tydzień temu. Nie licząc tego symulatora sowieckiego świata. Także nie życzcie mi źle. To grałeś na PSP. No nie mam PSP. PSP Pipa. Tam był epizod Pipy, ale bez PSP. Ale wparza sam! Hopie, jak my to po gipku ozdupili. To się w pale nie mieści, nawet mojej. Pa, jak my pięknie wyszli, hopie, 11-10. Wygromy, albo się zesramy. Tak czy srak będzie śmiesznie. Tak czy srak, nomen omen. Zły omen. Nomen Dobry omen. omen. Nie, a są dobre. Omen Dwór, to dwór, trzech. Curwa, hopie. Bombo. Ale go chciał porobić, a ja żem mu życie uratował. Oj, przepraszam, kolego. Kurde, swędzi mnie nos, nie mogę się poszkrobać. Miłosz, pójdź sam gipko i mnie poszkrob. Idę. Idź. Miłosz sam zabija synka. A ja tu? Ej, wszystkich my zabili już. Ej, nam się chyba dźwigło. W galotach, morale. Mi się dźwiga. Mi się dźwigo duś. Dzinio. Dizno, a to chyba jest... Co to może być? Po węgiersku pewnie. Ja mu teraz napiszę. Keszkę w myszkę. Kim? Szeremere chociaż testos. Sztara sztasz. Ryszki śni, aż nie śni, kurwa szwasz. Aj. Coś na placu lotowtoś. Plac dwóch. Tena i z tobą. Dużo! Dużo na placu. O kurwa, faktycznie. Ale mnie zaskoczył.
Two of them are outside. Bomba na pochylni. Przy pochylni. Przed pochylni. Russian guy, kill him. Jakiś Worwex mnie dodał do znajomych. Arrrr. Note Salas Ples. Kurde, już nie jest pierwszy, ale u nas są sami prosi, wszyscy MVP. Hopia idą! Ej, zmieniony jest dźwięk M4? Nie wiem, chyba nie. Przepraszam, znaczy ja w sumie nigdy go chyba nie słyszałem bez tłumika, to może bez tusz. Można bez to. A mogę sobie jeszcze granata kupić? Nie, no Miłosz, nie kupuj, co ty? Daj ze spokój. Mało ci. No. A to se kup. La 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 la. No i po coś to nucił i teraz? Na placu? Na plecu. No nie, no panie, panie. Ale 51. Two of them outside. One is 50 HP. Ale żech się zestrachał. Aj. Ej, wyglądało jakby po łebie dostała przeżył. Co za chujaszcze. Chujaszki. Brój! Co? Ja pierdaczę. Co to się działo? Terror padł. No Chociaż- patrz no. Chociaż przeprosił. No. Porządny synek w gruncie rzeczy. Co tydzień chodził do kościoła. No opie na tacę dawał, a potem łeb użnął żonie. Ciura la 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 la, ciura la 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 la. No nie stój mi na łebie, kolego! Kurwa, kajmy są w cyrkusie, falusie. Ale żem rzucił. Superancko. Jaje. Koń mnie zabił. To tak. Nie możemy tak przegrywać. Come on, guys. Come on guys, we can't lose! Ale żeś ich zmotywował teraz. No teraz to wygramy. Oni w ogóle nic nie gadają, żadnego info, nic. Opie, jo tu sam dupca po angielsku. Oj, co ja powiedziałem? Jo tu sam dupca. W ogóle ja nie wiem, dlaczego ty nie masz klanu, klan taga. Ej, też nie wiem. Przecież ja jestem z klanu Hany z Gro. Zewnętrze. No hopie, fajne zewnętrze, jak ja się tu ciulam ze synkiem. Kurwa jebana. Przepraszam. Tak No wiela się mogę zabić ludzi, no kuwa mać. No, dobra. From the left Russian guy. Oh, no, sorry. Gdzie? Co ja powiedział? Na dole przy kurniku. Ej, ale brzmiało jak z lewej, naprawdę. Ja nie wiem czemu to tak ten. Ej, nie zacząłem buczeć czasem? Nie.
To dobrze. O, myślał, że buca. Bo czasem mi się jakoś tak naelektryzuje mikrofon. I tak cię kopie prądem. No, a ja tak krzyczę, kurwa, nie kop. I on przestaje wtedy. Tak było. No. W uwadze nawet pokazywali. No Smutna chyba wygramy, sprawa. no, ale no, nie możemy przegrać, żeby wygrać. Tak. O, pryt robią, patrz. Jakie cweluszki. Gdzie są? Tam chyba za tymi drzwiami. Czekaj. Pa! Raz, dwa, trzy! Hopie, tam hopies! Godołchci. O, curwa! Ej, co? Skąd? Stąd! Kurwa. Zdziwiłem jak nigdy. Wszyscy się zdziwili. Wszyscy byli zdziwieni. Byli zdziwieni. Bo Lewo! Left! Albo nie. O, note. Opie, nie możemy sam robić wody z mózgu. A, left jak chuj. Left wing. Voter. No dojedź go tam! No, dojechał, dobra. Nie, no to chyba wygramy, dobra, 3 rundy to idziemy na remis w najgorszym wypadku. Dobrze, moi drodzy, pójdzie na YouTube'a. To pójdzie na YouTube'a, bo Obkupuj się. jeszcze się wahałem, ale pójdzie. O, Piecojose kupia wszystko. Wibratory. Jak to przegramy, to będę bez pieniędzy. Ej, mi zostało jeszcze 6 kobli jakby, co i tak. To smoko. Jestem bogoc. Ciura la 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 la. Ale żem trafił? To ty mi już tak nie rób, no. Za poluch. Dwór! Bomba! Aj! Co? Wrócił się. Ło! Rangarzek dostał śrebroczy. Ło, a ja dostałem... Nie wiem. Ło! DD pad leśny. Moi drodzy, 27-19, piękny mecz, taki na powrót po długiej rozłące z CS-em. Wybitnie się grało, super się zabijało. No, ale rangi wygórowane. Oje, ale bawiliśmy się świetnie. Ja wam dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ktoś dobrnął do końca. Ten mecz trwał 40 minuty. Naprawdę. Zapraszam was na Facebooka, wszędzie was zapraszam. Trzymajcie się, pa pa.